Бу күннэргэ Амма улууһун культура киинигэр Эр сүрэх иэйиитэ диэн эр дьоҥҥо улуустааҕы ырыа конкурса буолан ааста. Ырыа түһүлгэтэ улуус бастыҥ мелодиһын Анатолий Слепцов 70 саһыгар ананна. 70 сыл устата ылбаҕай ырыатынан дьон-сэргэни кэрэхсиппит Саха Республикатын культуратын туйгуна мелодист Анатолий Константинович Слепцов айар киэһэтигэр биир дойдулаахтар уонна доҕотторо мунньустан ымыылаах ырыа бырааһынньыгар кытыннылар. Эр сүрэх иэйиитэ диэн конкурс тэрилиннэ. Улууснай аһаҕас күрэх. Онно улууспутуттан элбэх баайы кыттааччы кэлэн кытынна. Анатолий Константинович айымньылаах үлэтин 1965 сылтан саҕалаабыта. Кини тэрийсибит Иэйии, Туйаара ырыа ансаамбыллара республика таһымнаах күрэхтэргэ, концертэргэ ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Билигин да Солобуода эр дьон уонна иэйэхсит дьахталлар ансаамбылларын уус-уран салайааччыта. Аҕарыам этэ бу оҕону биирдилээн индивидуально чуоккун уотунан сөпкө ыллыырга үөрэтиэххэ наада. Оҕо үрдээх ылынымтыа буолар. Дьон-сэргэ кутун-сүрүн иэйиилээх ырыанан долгуппут, кэрэ ырыанан кэрэхсэппит Амма сирин талба талааннааҕа ырыа айааччыта Анатолий Слепцов өссө да бар дьонугар истиҥ ырыаларын иһитиннэрэ сайдам саҥа матыыптары айа турдун. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Михаил Мшанов, Саха телевидениета, Амма.